Og þessi úrklippa síðan 2007. En þá hef ég tekið hana úr blaðinu af því að mér hefur þótt hún fróðleg. Svo bara fann ég hana bara í gær inn í bók og ég ætlaði að pósta henni með link. En það þarf að vera áskrifandi að the times og hérna til að lesa alla greinina. Svo ég ákvað bara að taka vídeo. En sem sagt, þetta er mjög líklegt að hafi gerst því að menn hafa örugglega legið í górillubæli fyrir öllum þessum tíma síðan og þótt þeir heppnir að hafa fundið gott bæli og verið latir og ekki nennt að byggja sitt eigið ból. Já, já, mér fannst þetta skemmtilega.